Zuŋɔ yɛn yɛlila brothers ni ŋun bɔri ni o dɔɣi kaman ka a ku niŋ amiliya ka dɔɣim kana immediately. Paɣa kam malila kalanda o ni yɛn nyɛ o sɔrilim. O yi yaɣi o sɔrilim kaman zuŋɔ a yɛn tilila dabisa ka a ni bɔri ni a mini a yidan laɣim dabisi shɛli yi yɛn gbaami. Di ŋmanila appointment ka yi yɛn ti taba. A yɛn yɛlimi n sɔrilim zuŋɔ ka di naagi ka yi kali lala dabisili maa. Ka a yidan gba mi ni kaman minimum of bakɔi dibaayi di bi tu ni o mini paɣa laɣim. So o mini paɣa maa yi ti ku yɛn laɣim, paɣa maa niŋla fertile ka o gba zaa niŋ fertile 100%. There is a possibility kaman ka yi dɔɣi. Amaa zuŋɔ a niŋ amiliya. Paɣa ŋɔ bi kpahindi lala bini maa, nyin doo ŋɔ bi kpahindi lala bini maa. Ʒim shɛli bee yaa shɛli din di tu ni a laɣim ka a mini a paɣa zaŋ laɣim ka o tooi nam maa, a bi baŋ.